Saya ketika apor ke meeting pe nedo nang nelo usi litum kasi perai seta alam dukok pe masih meeting nang litum da hang det lo lapen ke demonstration hang det lo ahok lo ilitum nang kok lo hang hete henodak lo demonstration claim klet henodak lo ilitum che than olo demokrasi alam che than piklo lapen election ko pima po alam da je than piklo seta ilitum hala ke nang jiu hot bangke ilitum teni jang titilo lapen ke damtan MLA election bangke CM ke hai matan ilpan congratulations in happy nilile nipan congratulations na pitha pule puda kali nili hai veklo pusipu seta hapia bage nili chot kali anur kapre dum da hai thu thede labang ke manghu prong lo itum chini lo lage hala EVM tempering mane EVM arlo pin ni ge vitap aprang men setting videt lapen bluetooth system pen ha kahe lo pen nang claim det la son misen lage ilitum lenganing ye chot kali election rem det posi pu puali Elon Musk pudo per theng bong ke plang ne bang inut lo lang li athik te plang ne bang lor kong lo la pen alang li ge la computer pe ne lok se salama bang lo EVM pe nya ka salam lo bang lo alang li te pulo EVM ke la ke manipulate me pu la bang ke setting det seta me la pen pine vitha vipru seta me pu la pen kitab long ta tok la bang bluetooth system pen ke ber tang pota la phak me paladak ke tok du la pot si ilitum remdet lo remdet pen pot sita remdet amat alama bangge puan jutkok nangji mata thedet nangji po alam kali lo ke hai bangge setan ling sita bongo sena tum si hai na BJP karbia BJP tum cerap dun lo bongo sena pan cerap dun lo lapen ke alang litum pan pe hai na la so alam buji je derji mene sita demokrasi po alam chini lote lapen election po alam chini lote la ansi chini unji lake ahok lo karbia BJP tum si bongo sena pan pe hai na non ilitum HAD minister ke amit hai mage bongo sena ka leader mene ba rona teng ben mininga teng ben pudam lo tikalang lo alang li non ge bongo sena si ilitum arichu non ge kukusang si alang li phan richu bak det loma bongo sena phan ke bak det ke ilitum hala election hud mathak krang amat urunodoi penajok bihek alam la suri sira parohini ra phokke pa poisa pen atangka pen la pen hala lakpoti baideu suri sir kep lo ne pilone hala pen ajok la pen esona bangke hala kaperi bang paperi lo BJP tum mane bongo sena tum paperi lo bongo sena asakora tum paperi lo BJP karbia BJP tum mane bongo sena asakor pusi tum punang kokpo athema lang litum si non ituma HAD minister ta kapenchong lo alang litum kali puji election alam chini lo te lan si chini ji kalang ni tum si pinchong lo pupu chini unji na jesu pen akapola pen si itum adet arichu
Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Aricho, lapen di Mahasau talo. Aricho ke Bongo Sena Pansi Pincong det la. Aja tum pulo HAD minister के थांग गली लगे CMC claim link दा claim जी के उसे पुलो है सेटा लसन गली लद्दाख la 6 schedule along do 6 schedule paragraph 14 along ke tok do paragraph 14 along Ladakh ke tok do aning hang lo te government tum aning hang lo te governor aning hang lo te commission ng BG lapen halabang so a commission a report ke assembly along lapen cabinet along HAD minister si BG place G summit G lapen alang lisi a report ta jerso silam dunji jerso kalilo silam eta teglo a report ta ate mahala commission aninge hanga linge minister dan credit legitimate ange hala non laso aporta lata Farukres Kebra 1995 aning si la support la amendment along daga pedo la tevar la box amendment along na pedo la dag amendment along na pedo 1995 aning with effect from 12/9/95 the Aprang Hutke with the recommendations of the governor with respect thereto usiara keto Aprang now la 1995 aningkan la thakama that thereon by the government of the state to top that governor lo anda pelele der lo Assam government si silam der Assam government si silam pulutan te laki cabinet minister lo HAD minister lo lai kasilam po non a commission bang silam edlo pangni edlo additional chief secretary Kalyan Chakraborty si a chairman alangli IAS officer Nilita Chini alangli si a chairman lo lapen a commission sing et lo inquiry dobong lo non setahan la arula tengpen ili tumapan rata tumapan non anta arju hor hilang lapen ko PPC tung ki claim nangi ke claim kang tungma nang samit tha puta nang thanun tha puta itum hanang tupelang non anta nelike arjudon long lela lapen la so arula tengke hala paragraph 1 clause 2 long keto CDEF walong CDEF akdos ating akdos apan aja kongpen hala so aja kongpen kemun ko pipilama lake itu ma district ilitung Karbialong ri a area PB hekta un petemuchot sa un lapen amen talar thak taun lapen ke akaprek a district along pacerap dun lok taun lasi laso podlo mene langkircha area ke langkircha a area ke non di Mahasau long si pacerap dun nang litung chini lo ne chini ne lo ne langkircha area pu hala kandulia na thu hala ke non di Mahasau long si kapacerap dun
bang akama bang klaim bom lo ampen la soan ki klaim ji itum area kapi biji apang hala Dwaram lalong polling station Kri CK Nogao district along Piludun Edlam lapen Dolamara kahan nilip anatu lo nilip lo lapen Dwar Bagori anatu lo hala bangke rong kriner kep lo ne pilone hala dak bangke Golaghat a district along si Kapilut Dunjiapan akam klembong nasi itu madet abangge karbialong ria bang kapete jia bangge ning ketelo kapi bija bang si klempo lagi ceplan ike hala ilitum a uluno doipen ilitum a Lakpoti by Deupen. Ilitum a ration card pen. Ilitum a job card pen. La pen ilitum a mass joining pen. A maxi la itum a det karbiang non kapi biakam non claim tanglo. La pen itum a richu ke Bengolia munit lo non ke. Ahogalam si puder follow. Ili tumaricho ke Bengolia munit lo. Athema paragraph 1 subparagraph 2 CDEF ateng pen CEM pan karju nang dia kamawe alang lihat la HAD minister aning kahang ateng di si claim ji la hello ande la tum aku putule thot lo kumata tum lo lage claim ke la karbi a BJP to banglo Bihar sena bango sena tunggal lage ini ta claim po seta la karbi a BJP to mabanglo lage claim do no banke kali po jipuna ni lage tini ne defense ke claim no mene ahoglo nang itum bhan ilitum hinki wareta ale kom jadi tini pe me mete pachini pe me mete alang litum sonze claim bompo ilitum raskom sinang claim nango lapen ke ilitum pubomlo ke itum nitum ingtango pudi politics te moheta ningelo nilipanda nang pubomlo alang li politics te politics ke claim ke abinong ke det kache raiji apan itum akhei kache peteji apan det ta unante angdang da peteji apan si politics ke jok ta ke claim ron kache dan ta isi a politics lo ron che dan po banga det ta che raidam tik po anjivi la anta claim lo ta politics lo akhei ke jepe teji apa amuluk ke jepe ong apa ke jepang tang apa si politics ke claim politics ke isi avisim lo itu akhei ke jepe teji apa itu det ke jepe teji apa akhei ke jepe ring berarti apa non la ngata ahok lo APHLC ke non nili det kalido nili pota APHLC lo haro kreser kepra hinia ningkan nili pota APHLC kan si MLA election cedam dun lo haro kreser kepra hinia ningkan kalau bang sohot ini tu hill state ke hang separate hill state Inglong arat atum an isi a state donangji puke hang karbi atum da dodun lo nilipo do lo dak John Kathar pudo non ke avidyat lo ni Francis bang dolang ne pilone sa ulor pamalang li
lapen ke dak sar ikterang pudu gubernur putadu latum an kalau lapen nok betimum putalo hajeng kana tu lapen ke lapi ke nilik longsudar kathar no Harap presir kebra trok siya ningkan eleksyon cedan no EPHL Stephen Raidang ning tilo Gandhiram timung lo Dorsing terang lo Barelong terang lo Lapen Langni kupualang langni Kemuniram langni Alang litum ano Itum EPHL Stephen si cedan lo Itum rendet lo lapen itum man pulo eleksyon kiko politics tek pulo politics ke tek amat harokre sirkebra trokebra sirkeb ningkan ilitum autonomous state long lo amat politics ke tek kasi krong atum autonomous state war fit lo politics ke tek po atum si election na remdet ako si alang itum autonomous state ke wandet lo lagi nilinon na ninja tap kalilo laga kita palong si dulo laga lapen politics ke tek ku kitu ilitum ateng ke semson singin tita politics tek lo amat bata hini da election ta remdet lo itum pape remdet lo politics ke tek bang lo election remdet lo Sita ahok alam mage alang li helo politics ke tek nei bang lo la si karbiang long ke doi kok lo atema politics ke edet ke raiji apan ek ke raiji apan si politics ke claim Harus krisir kebra pokebra isian ingkan. Itum bang haro monokal bang pen kardi atum bang trok ner kebra ner kekdu. Politics ketek kajek krong atum MLA tanah hai laplo ang hala kecil supapi hai bor iti tila hala slot pen amat hala tum take o polisitin amat non kasi plan ke non 2011 aningkan 21 aningkan asen sa salong bangke karbiatum bang tharong bong pen bang thom kebra phobet